arrastrando su pata rota y sangrante por el costado del camino. No sé si fue golpeado por un auto o interrumpido por alguien. Después de caminar un rato, se arrastró hasta el costado del camino y se quedó allí. Hay miedo en los ojos del pequeño. Vi sus piernas torcidas y fue desgarrador. No hubo ninguna duda en ese momento. Cuando lo agarro con mis manos, aún no coopera. Debería ser. Estaba muy asustado. Pensé, pequeño, pórtate bien. Vamos al hospital de inmediato. Pase lo que pase, no me rendiré contigo. Te mantendré saludable. Luego nos dirigimos directamente al hospital veterinario más cercano para recibir tratamiento. El pequeño también debe saber que lo estoy salvando. Muy cooperativo con el médico para la inyección y el vendaje. Toda vida merece ser tratada con ternura.